Kuye kwathiwa ke kum, ndiyakuthanda kodwa ke unothando olunintsi. Ndaqonda into yobana ngaba andinayo enye indlela yokwenza ke ngoku because xa ibana ngaba umntu ndimthandile then ndimthandile and ndiye ndithande into yobana ngaba umntu uba ndiye ndamthanda ndimbonise into yobana ngaba ndiyamthanda. And naxa luphela uthando funeka wazi into yobana ngaba uthando alupheleli, but jonga no andisatshaya ngale ngqawa mna. Indivisa kabuhlungu kakhulu into yova into yobana ngaba ndiye ndajola nawe bendingakuthandi ndikwenzela ifeyiva. How are you making me favour? If ever there's no love anymore, ndixelele uba jonga akusekho uthando. Kuzoba buhlungu yes, but ke funekile mos ndazi inyani and move on because akuncedi ke uba undingcumise ngobumenemene. Ngcono ndikhale ngenyani qha, ndikhala ndisazi uba ndilahliwe and it's finished, uyabo. So good people, into endiyicebisayo mna ethandweni, good people masibeni honest. Ethandweni masibeni honest, uthando lufuna sibe honest. And ukuthetha inyani awenzeli lo mntu ujola naye, wenzela nawe as a person. Wenzela nawe as a person ukwenzela into yobana ngaba ungazube uhamba apha uheyitha abantu, uheyitha. Karma is gonna take place and iza kunyisa, ndiyayazi ke mna.